Mari Alkatiri husu ba veteranu sira koopera nafatin ho entidade hotu hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Hafoin Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál publika lista edital tinan 2009, hamosu protesta no lamentasaun husi kombatente ne'ebé konsidera lista ne'e la justu. Nune'e iha komemorasaun Loron Nasionál Veteranus ne'e, líder nasionál Mari Alkatiri husu ba veteranu sira atu koopera nafatin ho entidades hotu, nune'e bele solusiona problema lista edital ne'e. Se iha buat ruma dak sala, ita tenke korrije. Ita tenke hadi'a. I tanba veteranu sira-ne'e, ita Estadu rasik mak fó ba sira direitu ida. Mas Estadu rasik tenke garante katak direitu ne'e labele sai fali injustisa. Ba ida, i balu hetan, balu la hetan. Ne'e tenke tuir lei. Tenke tuir lei, partisipasaun ema nian iha justisa. Mas ha'u, ba ha'u, hanesan sobrevivente ke sorte, bele hakat liu ema nia mate. Sei moris nafatin hanesan fundadór. Ha'u husu ba veteranu sira hotu-hotu para kalma uitoan. Labele politiza demais asuntu ida-ne'e. Husik responsavel sira ho kompeténsia atu buka solusaun. Ha'u prontu atu ajuda buka solusaun. Solusaun di'ak liu sé mak iha tinan 14, 14, sé mak la iha, la iha. Dadus veteranus ne'ebé rejistadu iha tinan 2009, 124.782, husi númeru ne'e, pedidus rejistadu válidu iha períodu fulan Outubru tinan 2019 to'o fulan Dezembru tinan 2023, hamutuk 92.591. Adérito Ximenes, GMN.